السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا اسمي ديالي إسماعيل أزهري من جمهورية تشاد. كنقرأ هنا في وجدة في جامعة محمد الأول توازيم أني ليسانس، والعمر ديالي 25 عام، وأنا هو المسؤول الثقافي ديال جمعية الطلبة الأفارقة اللي كان في جنوب الصحراء اللي كان كيقروا في وجدة. وهي هذه جيت المغرب 2017 ودرت تعلمت الدارجة هكاك في ساعة، يعني ما عرفتش حتى أنا كي درت تعلمت الدارجة، حيت أول مرة جيت المطار راه كانت صعوبات بزاف، ولكن بلاتي راه تأقلمت مع هذا الجو ديال المغرب وصافي، دابا وليت مغربي وخاصني غير الجنسية وصافي. مرحبا خويا. مرحبا. شكرا جزيلا. كيفاش جاتك الأمبيونس هنا في السعودية؟ كيفاش جاتك؟ لا عجبتني بزاف، وخصوصا الناس ديال أدين كلوب راه من الناس الحمد لله. شكرا بزاف، غادي نشكروا السيد اللي عطانا ليسباس باش نديروا فيها الاكسكورسيون ديالنا. كنقولوا له شكرا بزاف على هذا الشيء اللي دار لنا. دابا راه الدراري كيعطوا الكاس وداك لي ميداي اللي لعبنا الكره داك النهار، درنا واحد التورنوا قبل كورونا والحمد لله. دابا وجدنا كل شيء ودرنا ديك الضيافه ديالو زوينه، ونقول لكم واحد الحاجه، اجو ايدن كلوب حيت راه السيرفيس ديالهم ما شاء الله. Je m'appelle Fatia Jba, je suis de nationalité malienne et ça fait maintenant 3 ans que je suis au Maroc ici dans le cadre de mes études à l'École nationale de sciences appliquées d'Oujda. Et on est venu aujourd'hui à Saïdia dans le cadre d'une sortie et organisée par un club, une association étudiantine qui regroupe toutes les nationalités ici à Oujda. Et on est là à Saïdia, précisément à Eden Club, pour passer du bon temps, s'amuser pendant l'été. Et ça fait maintenant 3 ans que je vis à Saïdia, mais j'ai encore jamais été dans un endroit aussi bien et aussi calme qu'Eden Club. Vraiment, si j'avais un endroit à conseiller pour l'été, surtout ici à Saïdia, ce serait ce club. التاريخي احمد صاحب المقهى ايدن كلوب السعيديه. كما تشوفوا اليوم استقبلنا 21 دوله من جامعات محمد الاول اللي جاوا عندنا هنا اليوم في مدينه السعيديه، وعرفناهم على مدينه السعيديه وعجب لهم الحال، وكان تعاملنا معهم بهذا الشيء ديال القواعد ديال كورونا وهذا الشيء ديال هذا الشيء. المهم مشاو مزيانين وعجب لهم الحال، وبغاو زعما كل عام غادي يزيدوا عادي يجيبوا العائلة ديالهم من الدول ديال افريقيا. وكما تشوفوا المغرب الحمد لله راه جا في وسط دروك ما بين افريقيا واوروبا، غادي تكون عندها واحد المستقبل كبير، غادي نكونوا المغرب غيكون احسن دوله ان شاء الله في العالم في المستقبل. وكنطلبوا من الناس اللي يستثمروا في هذا الشيء ديال السياحه باش يجتهدوا ويديروا المجهودات باش يستقبلوا بزاف ديال الزوار اللي غادي يجيو لنا من برا. وشكرا. Je suis Nal, je viens de Madagascar, je suis étudiante à Oujda et je suis âgée de 19 ans. On est ici avec le CETASO pour nous amuser un tout petit peu avant les examens. On est à Saïdia, dans le club. Et comment vous trouvez l'ambiance ici à Saïdia? Ah bah c'est super, l'ambiance à Saïdia est vraiment géniale. Merci à vous. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ياسين العامري، طالب كلية العلوم وجدة، طالب سنة ثالثة. بغيت نهضر لكم شوية على هذا الفوياج هذا اللي درناه مع رفقة الأصدقاء نتاعنا لي زيتيديون تاعنا هنا، يعني الطلبة اللي كيقراو معنا وصحابنا لي زافريكان من كل البلاد، يعني تلمينا في جمعتنا الدراسة
وقلنا علاش ما نورغانيزيوش واحد الفواياج للمدينه السعيديه وكابدولو، وهي هذه كانت فرصه مناسبه باش نجيو هنا للايدن كلوب بحكم الحاج، يعني كما نقولوا وفرنا الظروف المناسبه، وكنشكروا من هذا المنبر ونشكروا الاخت الحياه على الترونسبور اللي عطاتنا. وش غادي نقول لك، حنا لي زافريكا هنايا يعني كما نقولوا تجمعنا كاملين، جمعتنا الدراسه، جينا هنايا درنا هذا الفواياج هذا، والحمد لله كل شيء راه ناشط وضاح كما كنشوفوا في الفيديو. تبارك الله عليكم. Moi c'est Barry Alpha Mamadou de nationalité guinéenne. Je suis ici au Maroc depuis 2 ans et pour des raisons d'études, je suis en deuxième année économie. Et je suis là aujourd'hui à Saïdia pour passer du temps avec la communauté non seulement, mais aussi pour passer l'été avec un peu d'ambiance quoi, différente après tout ce temps qui s'est passé dans la maison avec le confinement. Et aujourd'hui on est là à Eden Club, c'est un club qui nous a accueillis aujourd'hui pour notre activité bien sûr, mais en même temps pour la fraternité, et on est vraiment très très ravis de l'accueil, et tout se passe très bien jusque là. On espère que ça va encore continuer, parce que pour un deuxième été à Saïdia, je pense que ça se passe très très bien, et moi je suis très content d'être là et j'espère revenir encore parce que l'accueil est vraiment merveilleux. Et merci à tous. Je m'appelle Marie-Ange Bola, je suis congolaise de la République démocratique du Congo. Je fais le droit à la faculté de sciences juridiques à l'université Mohamed Ier. Et on est venu ici juste pour s'amuser et la journée s'est bien passée. Et surtout j'ai bu beaucoup d'eau salée, mais ça a été, tout va bien et je suis un peu fatiguée, j'ai hâte de rentrer à la maison. C'est tout. Vous ne comptez pas revenir ici à Saïdia ? Bien sûr que si. C'est ma première fois de venir ici depuis que je suis à Oujda et c'est intéressant, je pense revenir encore. Et comment vous trouvez l'ambiance ici au club ? Super bien. Vraiment, c'est le cadre, il est beau et ils sont accueillants, donc je pense que ça va. Je m'appelle Bowie Esther, originaire de la Côte d'Ivoire. Je vis à Oujda pour les études. Je suis en deuxième année à la faculté de sciences économiques. Comment vous trouvez l'ambiance ici ? Je trouve qu'il y a une très bonne ambiance à Saïdia, une ambiance très conviviale. On s'amuse, on rigole, on mange bien et voilà. Et si je vous demande un mot sur le club ? Le club Eden, c'est un club très accueillant, avec une bonne ambiance, très convivial. Tout le monde s'amuse, tout le monde parle à tout le monde, on se rencontre et voilà. Je garde une note très positive par rapport à ce club. Et vous comptez revenir à Saïdia ? Bien évidemment. Bien évidemment. Bien évidemment. On vous souhaite la bienvenue. Merci beaucoup. Merci pour votre accueil aussi. Bonjour, je me nomme Damiba Tanguy Pegnoende Emery. Je suis burkinabé et je suis étudiant à la faculté des sciences en environnement et génie civil. L'ambiance ici, je peux dire que c'est très cool. Le fait de se retrouver ici par le biais du CETASO qui regroupe les différentes communautés subsahariennes. Et c'est cette association qui nous a permis aujourd'hui de partager ce moment. Et c'est très cool. Oui, l'accueil du club, ça s'est très bien passé. Je peux dire que bon, le club, en tout cas, il mène beaucoup d'activités et je trouve ça très bien.